wak pasana tiya wai tham chupok la pun basa kada ka kaya hangga bahay niyang lay Hindu tunti tiya wai tham chupok dama bay dorma pagwi thangba ulei haino haite khoroksa purana kobor babaji maharaj gurudev phaisok phai japhiuka seiki tongno wasung daipen pengya homa hai are wok bsano tiyo wai thang chupok khanke bini dormo slaijak yathang bini pap bini dula moila jotono sap ngei kcheng ngei thangbayo bujikhade wak bsano tiyo wai thang chupok khanke pun bsa khada kha khayapu abor kun kok haide do acha nini kok bain tabuno sawi khna rasiwana Elizabeth koloi khoroksa wansa himangsu das bai kaijagai thangma baise koloi ni das ngi mano honke temani bagai tiyo wai thang lobma baile Hindu ni Kristan ngi mayang nai ba Phepong bupang no wai tham tiya chupok di thai chu bupang kha kaya hangga kay niyang lay Hindu munisyo niyang lay gyan ganang bahay tiya wai tham chupok dama bay dorma kamay ma babu kamay thangba do acha tai kaisa kok sarik ni sal kachang jorawo gatio maitek muitek huna thangmase bura sabai romjak phaimale dai kongo thangi toksa kosom bai samngrma baise o bura saromjak mani hamui thangi mano honke temani bagai tiyo wai thang chupok jakma baile Hindu dormo ni Kristan dormo ngi mani angnai ba ani rang bai cha no pori riwa no thoko go dorma palta yo ni chono palta di chono puchu thoko kan nung nijeni business no taiba kaham snamna bagise bini dormo no hamya hni mano honke ang bonono tai thai sakok sengui naisiwano nung nini mani ogni nukharai phai pro sagori kri langtake se nung asai phaimani ajorao nung সাধারণ borok munui সচিত্তরঞ্জন ngui tongmase jepro nung hothat khlaigei ori kormono chumnani chengkha apro hungkai সাধারণ borok munui সচিত্তরঞ্জনি se মহারাজ চিত্তরঞ্জন ngui mano hunke temani bagai tiyo wai thang lobma baile Hindu dormo ni Kristan dormo ngui manya ngnai ba ani rang bai cha no pori riwa no chini bongso no poro khorbuche phiri pori ri আরে আবর কোন কম খাইদে মহারাজ চিত্তরঞ্জন আবাবা জানি জানি ওয়ানচক মং জানি যা সামং তাংমানি জানি জানি রুল জানি জানি মথা আবাবা হি চলেও আর জাগাও সাব রাং রই পরে তং সাব ফ্রি পরে রই তং আবর কোন কক্তি সাজাংনাই হাইদা জদিস নং কক্তি সানা হিনকান কেবা যে নং রাং রগই পরে তংমানি আবনি সিগ নং সিরং মং ফিরগই দে মাनै তং abonus nung kokti sadi jodis nung rang je roi tongmani amsuk srung mung mani angai tongkhanke nung borok no hinui mano jodis nung rang rogoi porei tongmani amsuk nung kaham tongthai chathai subidar mani angai tongkhanke nung hinui mano for example angno kaisa sawi khna rosya nong chini yango kaisa Christian school tongo a jagao je o Christian school ni master phringnai rok borok chrai rok no tam hinui phringui tongkhanke je chini Hindu eba Sanatoni ni prosad tongmani abono kebo tasadi hinui a jagani master rok student no phringui tongo tamni bagi hinkanke o je prosad tongmani abo chini Hindu Sanaton rokni mtai rokni sutuisi hinui hangkai chrai rok ba abai ke sajakma bagai no sini jagai prosad se chalia je hostel ni suti manai nogo phirogoi phaibro phanuse buma bupharok prosad barok khanke o chrai rok posasi chalia tamani bagai hinkanke mtai rokni sutuisi hinui abo hai korno sinungti sawi sadi nung khoroksa master ngi tongoi kaisa dormo baite kaisa dormo na hamyata sadi kokta sil sadi kaham phringdi kaham wan songmonodi abar nung kabangma sai mano toma a jagao saba free porre tong sabarang nawi tong pungsa woksa toksa rok phai tong khobani ni okogrok obo hai dormo bai krungja kokrono tei videos nam khanke belaikeno hate comment phayu do tobo ang kaisa kok ksanani muchugo je Christian school of pore wi tongnai rok no chini ma babu hinjaknai rok lekharang yaphano nijeni chrai no sijak ringjak nukjak khlainani muchugo do a bagino borok school kahamo nijeni chrai no dawi ro hangka chung chini school kahamno nainani thangkhanke joto jagao Christian rokni English medium no kaham khe nukjako goi tongo tabok to chini Baba Goria mission bo belaikeno kaham no ngui tongo phiaba o chini Baba Goria mission joto jagao kaham ngya a bagino Christian school rogo chung kabangma jagao no dawi relayo hangkai Christian school dawi rajak khanke chrai rok tamo ngui thangbai o Christian school ma tongma bagino je o school ni eba o hostel ni je Christian ni rule tongmani abono no follow makayo chrai phangsini hangkai obono no follow khaite khaite toroi sikla sogui thangbai onke tamo ngui thangbai Hindu dormo ni Christian dormo ngui thangbai nijeni dormo no slaigai abo haikeno je Hindu tongmani Christian school porewui Christian habui thangnai nang sanani muchugo norok Christian habnake habdi norok no kebo mana khlai manya phiaba kaisa kok muito narakdi nini ma babu nono Christian habdi hnei
o school ro hor ya no pore wi chiwi kolok kotor ngi phaidi hne sir horo nini ma babu kathang tongsak nung bo nini dor mono ta slaidi au nung habnai ke habdi phiaba nini ma babu kathang tongsak nini agini dor mono no follow khlai tongdi nini ma babu no lekha pore wi kolok kotor ngi phaidi hne ro horma sin nung abole ngi phaigide phaide abole saiman ya phiaba nung dor mo se slai phayo no kaisa buma ba posa paro gui tongo ayang besake mai chapro suri wi tongo aborok made msang nini ma babu chrai pangsini baba goria no puji wi phayo nini hamkrani bagai baba goria no ama songotra mano sanai phayo nini ma babule chrai pangsini no baba goria no hamjagai baba goria no puji phaimani jepro nang asaikha apro hinke posa baro goi khulum goi nini hamkrani bagai baba goria ama songotra mano sanai phaimani abse nono lekha por goi kolo kotor ungdi sijak nukjak ungdi hnei Christian school of borti khlai reimale sikla sogui nogo phirok phaimale Hindu dharma ni si Christian dharma si convert ngi nogo sok phaikan ke nini bumabo pha bsik bu dukho nangno kisa wan sogui naile nogo sonthago posaraka songotra posapane rekan ke nogo si tonglia tongkhan ke bo bisnan si kotullia tamni bagai ang Hindu ya Christian si hnei maichana azok laikhan ke bo te kokuk salia sring sring surui tongsinai aborok mende besang tabok baksa buksu borok ro komeno phaisa phainai ang tam dharma no hamjaknai hamjakya abono nung sanai sabo hnei au nung Christian ungnaike ungdi Hindu ungnaike ungdi kunu kokri ang no kunu mungsa khlaimania nung ungnaikangke ang no nargi bimania phiaba ani bagaile dharma ni slai ani ma babu si kotorko khnei angle ma wansogo norok tam wansok oblang saimania bayap song video ni paithago ang kisisa sanani muchugo tinini o video no nogoi kwbangma borok rok jole jangnai do koyekta part ni video no nogoi Hindu dharma khlainai rok chajak nai koyekta part no nogoi Christian dharma khlainai rok bo chajak nai tamni bagai hingkangke o je ang kok sawi tongmani abo kubui ni bagai nijini dharma no hamya sajakangke ang bo jole nai nini dharma no hamya sajakangke nung bo jole nai aboni bagai ni ang koyo joto borok no nini dharma no kaham jasakpan snamui tongdi nini dharma no kaham snamnani bagai tai kaisa dharma no hamya ta sadi phiaba je Chitranjan songhai tongnai rongkangke borok sititui no obhai kok no sawi tongo borok ni bazar no tai bo kujugo karona bagai bo bahai ke kujugo karoi tongkangke bo Christian dharma no tei thaisa thaini kok hamya sagai rekangke o je Christian dharma khlagei tongnai roni bisingo khoroksa khuruksu jole jagai Chitranjan no social media phai kutuk phaisinai o jole jagai kutukma bisingo no bobo khuklai thangai Chitranjan no hunthani bo Hindu dharma no tei bo kok thaisa thaini lagi sawi rekangke je Hindu dharma khlainai rok bo khna thokjak ungoi haino hai Christian dharma no hamya hinpisnai abo haike no kaisa dharma bai tei kaisa dharma walai khan kangke o je kwbangma Chitranjan haike tongoi tongnai rokni bazar tai bo kuchugo kawo abono bayap song norok Chitranjan no tei tamo sanani muchuk comment khai sadi tai channel bo subscribe khlai ka tongo subscribe khlai di hambai।